tơlơi rơnŭk tơlơi rơgơi kơhnâo kơnăk ƀơi lŏn ala. Samơ̆ ih thâo ih tui, hlâo ih hmư̆, ih lăng bruă ƀing thâo pơ̆k, bruă anŭn ih tui yơh. Yua ră anai lu mơnuih thâo krŭ ñu lĕ, lu mơnuih thâo ngă bruă, lu mơnuih ñu ră ruai ñu thâo ngă hiam. Samơ̆ tơlơi krŭ hiam tơlơi krŭ, ih hăm sem phŭn akha. Yua anŭn ayŏng adơi. Tơlơi ngă hiam, hiam ñu ngă hiam, ñu ngă hiam bơnai ñu đôč hă, ngă hiam ană ñu đôč hă. Anŭn ih lăng. Pơ thâo krŭ, ñu krŭ kơ kơtian ñu pô hă, ƀôdah ñu krŭ kơ ană ƀôn sang. Ih ƀuh mơ̆. Pơ thâo đuaĭ hyu ruă hăng ruai hăng tơlơi đaŏ, ih khŏm lăng kơ tơlơi đaŏ ñu. Tơlơi đaŏ ñu hmâo phung găp lu mơ̆. Ƀôdah tơlơi đaŏ ñu đaŏ hơpô sang ñu. Ih lăng mơ̆n. Tơlơi đaŏ anai hiư̆m pă, huă mơdĕč mơdar, huă ñu plư arăng ôh, huă mŭt Yuan ôh, huă plư druă ôh. Ih lăng mơ̆. Wơ̆t tơlơi pơhiăp mơi pô anai mĕt wa. Ih khŏm pơñen, ih lăng tơlơi pơhiăp. Ih lăng, kơ̆t mơi ngă. Mơi hiăp anai sĭt hmâo tơ anŭn mơ̆. Dah ƀu hmâo, mơi hiăp, ƀu hmâo ôh mơsĕ anŭn anai, jing tơlơi hiăp mơi anai lĕ ƀlŏr. Ƀu hmâo djơ̆ hăng ƀơi ih ôh. Dah mơi hiăp lĕ djơ̆ hăng tui ih pơmĭn. Djơ̆ tui hăng ƀing ih mơ̆ lĕ luh laih, mơ̆ng anai pơtlôn dih. Tơlơi hiăp anai jing djơ̆, ƀing ih sĭt krăp hmư̆ nanao. Yua anŭn tơlơi anai kơ mơi ƀuh, lu kơ pơhiăp ta miet đa ayŏng đa wa. Ruă ruai kơ bruă tơlơi pơkơdơ̆ng, tơlơi khăp, tơlơi gum gôp hăng lŏn čar. Yua anŭn ta đaŏ yơh ñu lĕ. Ta ƀu dưi ngă sa mơta kơt ôh, dŏ pơ Mi anai ta ƀu dưi ngă bruă kơt ôh, lĕ dŏ, ta dŏ dăp, dưi ngă ta kơnơ̆ng iâu laĭ yơh. Yua anŭn tơlơi anai wơ̆t kâo, wơ̆t ih, ơ met, ơ wa, ơ ayŏng adơi. Ih pơmĭn wĕ kơ tơlơi pơhiăp tơ ñu. Ih lăng wĕ kơ bruă kơ ngă kơ ñu. Đaŏ yơh. Dŏ čang rơmang, tơña čang rơmang iâu laĭ, ƀu hmâo pha ria lơi. Rơnŭk đưm dih. Rơnŭk ƀai ih thâo mơ̆, rơnŭk Yêsu trŭn mơla anai. Hiư̆m ƀing gah Israel ñu lĕ. Tơgơ̆n kơ Yang Mêsi ñu lĕ. Ih lăng. Tơgơ̆n kơ Yang Mêsi pơtlaih. Ñu thâo. Êsai hmâo laĭ hlâo laih. Pô laĭ hlâo, hmâo ñu thâo hlâo. Khua Yang Yêsu trŭn mơla anai. Hiư̆m pă? Tơ Khua Yang Yêsu trŭn mơla ñu thâo mơ̆? Ñu ƀu thâo. Ñu anai mưč mač hơ̆, anai čuh ih bah, anai čăm piêng kơ lĕ, anai pŏng kyâo pơkăl kơ. Ƀing đaŏ ih ngă anŭn. Ih ƀuh yơh. Anŭn brơi thâo pơmĭn tơlơi đaŏ anŭn. Ta anai kar kaĭ mơ̆ mĕt wa ayŏng adơi ƀôn sang. Iâu laĭ Ơi Adai yơh. Anăm ngă ôh. Anăm ur jrao ôh, anăm đuaĭ čar adih čar anai, iâu laĭ Ơi Adai. Krư̆ măng klŏm ban. Ih ƀuh yơh. Ơi Adai ñu thâo mơ̆. Hiư̆m tơlơi hiăp anŭn, tơlơi hiăp Ơi Adai, tơlơi pơhiăp anŭn lĕ, tơlơi pơhiăp yang sat. Cộng sản Việt Nam git gai kŏ tlô tơ ñu. Khă dah ñu dŏ mơ̆ng pơ Mi tơ mơ̆. Ayŏng adơi ah. Anŭn ai ñu tơlơi anai wơ̆t kâo wơ̆t ih ayŏng adơi amĭ ama plơi pla. Ƀing ih thâo kơ tơlơi anai. Tơlơi đaŏ khŏm hmâo bruă mă. Tơlơi đaŏ thâo khŏm thâo pơ̆k. Tơlơi đaŏ ƀu thâo ƀơi, ƀu thâo pơ̆k, tơlơi đaŏ djai ră lĕ ih ƀuh yơh. Tơlơi đaŏ bruă ngă, bruă mă, tơlơi đaŏ ƀơi, hră ƀơi ih thâo mơ̆, hră Yakơ lah čih kâo rĭm čô ih, ih ƀuh, mĕt wa ayŏng adơi ƀôn sang. Črăn 2 lăm 14 ih ƀuh mơ̆. Anŭn ñu ƀu hmâo tŭ, tơdah sa čô ih bưp tơ krah lan. Ih čuă ngui kơ, ih ƀu hmâo mơnơ̆ng ƀơ̆ng huă kơ ôh. Hiư̆m pă ih lĕ, ih lĕ, dŏ hiam bĕ, ƀơ̆ng trơi, čŏt ao đao anai ih lĕ tơ kơ. Samơ̆ mơ̆ng anŭn ih hmâo djru kơ ôh. Ƀu hmâo bruă mă hiư̆m pă. Ñu đao mơ̆. Ñu trơi mơ̆ hĕ. Kiăng tơ pơhiăp Ơi Adai ñu pơtă lĕ kơ anŭn, mĕt wa, ayŏng adơi ƀôn sang. Yua anŭn ră anai mơnuih ƀôn sang ta ƀu hmâo pha ria ôh, pơsĕ rơnŭk đưm hơnai Yuan kŏ git gai. Đa tha laih kâo hmâo tăm brơi kâo hmâo lĕ lĕ mơ̆. Dŏ huĭ kơ djai dơ̆ng mơ̆n. Ƀu kiăng ngă bruă tah. Hơdip guah tlam ƀơ̆ng, guah tlam kơnơ̆ng iâu laĭ Ơi Adai yơh. Ñu lĕ ta mĭn anŭn kâo ruă ruai lu wơ̆t. Hlâo dih kâo ruai lĕ ih, ƀing ih hmư̆ huĭ ƀôdah ih war ayŏng adơi. Anŭn anai sa čô Ơi Adai pơdah kơ ñu, hmâo pĕt mơ̆t. Yêsu ba ñu pơ plơi hiam, plơi hiam hăng plơi hlung glăm. Anŭn anai mơ̆ng lă la anai ñu ƀuh lĕ pô anŭn hlâo dih ñu ngă mục sư. Ñu djai ta mơ̆ lĕ mơ̆ng lu yơh, mơ̆ng arăng hmư̆ arăng lĕ mơ̆ng mục sư anŭn djai nao plơi hiam anŭn yơh. Samơ̆ hmâo sa hrơi, arăng pơdah pơ sa čô anŭn lĕ, ƀu hmâo nao plơi hiam ôh. Tơ ur nao mơ̆ng war apui, yua hơget? Yua dah abih bang bruă hiăp mơdê ngă mơdê. Rĭm ta ta ka thâo pô hlơi, mĕt wa ayŏng adơi ƀôn sang. Kơnơ̆ng ñu pô ñu thâo. Tơlơi kâo pô, tơlơi mĭn kâo pô kâo thâo. Ƀu djơ̆ ôh lĕ kâo mĭn lĕ bơnai kâo ñu thâo tơlơi mĭn kâo. Ană kâo ñu thâo tơlơi mĭn kâo. Ayŏng adơi ñu thâo tơlơi mĭn hmâo. Ta pô tơlơi mĭn ta thâo ta kơnăl Ơi Adai. Ta ƀlŏr ta pô mơ̆n ta thâo. Ƀu hmâo pô hlơi ôh thâo. Anŭn ñu lĕ pơhiăp Ơi Adai ñu pơtă kâo lĕ rĭm čô ta thâo. Yang iâu anŭn pă tha sang yang, anŭn sang yang. Sang yang djơ̆ mă pă adih ƀôdah pă anai. Sang yang mơ̆ng pran jua ih lah. Ơi Adai ñu dŏ mơ̆ng pran jua ih. Mĕt wa ayŏng adơi ƀôn sang. Bruă hơget ih pơmĭn, bruă hơget ih ngă. Ih ƀuh yơh. Pơ tơlơi tlĕ piu mơdê mơsĕ mơ̆ ñu pơtô kâo lĕ rĭm čô ta thâo. Ƀu kiăng ih nao pơ ñu ih yap tlĕ piu. Kơnơ̆ng ih dlăng mơ̆ ih tluh anai, ñu yap ih soh mơ̆. Ih ƀuh mơ̆. Jing ñu dŏ mơ̆ng ih lĕ jing. Ƀu hmâo phara lĕ kơ bruă lŏn čar, bruă hơget ih lĕ ih pơlŏm abih anŭn bruă ih ƀu dưi ngă ôh, ih tuh kơ Ơi Adai kơ yơh. Bruă ih ƀlŏr ih tuh Ơi Adai kơ mơ̆. Anŭn ƀuh, hơdră Ơi Adai lah. Ơi Adai ƀu hmâo brơi tơlơi ih sat ôh. Ơi Adai ñu khăp đĭ mĭ ma kơ ih. Abih bang bruă ñu ngă kơ ih kiăng ih ngă hiam. Ñu djru brơi hiam sel đôč. Angin ñu brơi kơ pơnăng mơ̆. Pơiă ñu brơi kơ pơnăng mơ̆. Ñu yơh. Ăt ñu brơi kơ pơnăng. Djơ̆ ñu brơi pơiă, pơiă djim mơnuih. Kăn lơ̆m ñu brơi angin, angin djim mơnuih. Hmâo lơ̆m. Ñu brơi angin ih thâo sŏ jua anai yơh. Yua anŭn mĕt wa ayŏng adơi ƀôn sang. Ơi Adai ñu khăp pơmă kơ ta. Anai kâo ƀuh lĕ ană ƀôn sang plơi čar kơmar đa thŭn khua mơdôn, plơi pla tha thŭn. Tơlơi đaŏ huĭ kơ tơlơi đaŏ lĕ. Bruă đĭ čar huĭ đĭ čar lĕ. Kơ kơnang ih, kơnang iâu laĭ, iâu laĭ yơh. Ta anăm ngă kơ kơt arăng thâo arăng djai ta, arăng ngă kơ ta. Hiư̆m pă arăng djai. Ih thâo mơ̆, ñu mă. Ñu lĕ tơ mă bruă đĭ čar ta pơdŏp. Rơgơi mơsĕ ala ñu lĕ, hơgŏm mơsĕ čim rơgŏm, ih ƀuh mơ̆. Hiư̆m pă rơgơi. Hiư̆m ala anai kiăng rơgơi anai ñu đih đang ƀơi jơlan anai kiăng rơčăm ñu hă. Čim rơgŏm hiư̆m pă đih păr kơjŏng anai hă, adih anai hă. Abih bang bruă đa kiăng ih hmâo mơneč tơlơi đaŏ ih. Ih thâo krăn tơlơi đaŏ hơget ñu jing. Bruă ngă hiư̆m pă thâo djơ̆ pô pơhiăp Ơi Adai. Yua anŭn ayŏng adơi ah. Tui kâo pô anai kâo ƀu djơ̆ pô tha sang yang, ƀu djơ̆ kơ mục sư kơ pô hlơi ôh. Kâo lĕ jing pô mơnuih đaŏ, kâo thâo krăn Ơi Adai hmâo sĭt. Yua anŭn kâo ƀuh kơ tơlơi anai. Tơlơi tlaih ƀu tlaih kâo pô kâo thâo. Tơlơi thâo krăn kâo, kâo kơnang Ơi Adai, ƀu kơnang kâo pô mơ̆ kâo thâo. Ƀu hmâo pô hlơi thâo kơ ta, tơpul ta huă asơi anŭn mĕt wa ayŏng adơi ƀôn sang. Pô hlơi huă pô anŭn ñu thâo trơi. Khă dah ih dŏ hă mơ̆, ih dŏ mbĭt mơ̆, mia năm čô ih dŏ mbĭt, ih huă asơi mbĭt. Samơ̆ asơi huă pô hlơi ñu thâo yơh. Ñu mưn đŏk ñu, kiăng bruă ñu kar kaĭ mơ̆. Tui anŭn. Đa ñu huă mơ̆ đa ñu ƀu mưn ôh đa, ih ƀuh yơh. Đa ñu huă mơ̆, ñu huă mơ̆ ƀu thâo krăn ôh asơi hiư̆m pă. Tơlơi đaŏ ta anŭn yơh. Yua anŭn tơlơi ruă ruê, yua ta kâo ruă ruê kâo tơm brơi kâo phrâo hiăp hăng mĕt wa ta mơ̆, ƀing dŏ čar ñu dih. Ruă ruê. Anŭn kâo lĕ Yuan rŏh hăng ta. Samơ̆ hiư̆m pă lĕ tơm ayŏng adơi plơi pla dŏ tơnap tap anai wơ̆t ayŏng adơi amĭ ama. Kơnung djuai dŏ sang krư̆ IDC dih. Ƀing Yuan soh djru lah. Pơ ană Jrai anai pơpă ñu nao, tơm tơpô tơm păn kơ mơnuih dŏ čar Mi hơget ñu ngă. Yuan rŏh ta lĕ Yuan djru ta mơ̆. Ih mĭn lăng. Yuan anŭn. Laih dơ̆ng tơlơi kâo mơnơ̆ng ƀơ̆ng huă kơ ană ƀôn sang dŏ Campuchia, dŏ Thái Lan hiư̆m pă. Huĭ lah mơ̆ng ƀơ̆ng mơ̆ng tơña Đêga dŏ ƀing sang čar Mi dih. Thâo djru rai pô anai rĭm blan, blơi brơi hruh ngot thâo hruh hra thâo. Ƀu ƀuh ôh, ƀiă ƀiă Yuan lah, ƀiă Yuan lah. Pơ ayŏng adơi ta mă Yuan pia lĕ kơ gah Yuan dơ̆ng. Pơ ƀing ta hơget ta ngă lĕ ta ƀu ngă ôh lĕ. Dah tơlơi djai brŭ tơlơi tơnap tap anŭn. Kăn lăng lĕ mơ̆. Ta tơña pô anai, pô anai, črâo pô dih, črâo pô dih, anai yơh. Yua anŭn mĕt wa ayŏng adơi plơi pla ƀôn sang. Kâo ƀuh lĕ anai tơlơi anai anŭn. Leh yơh. Anŭn yơh tơlơi anai ta ƀuh wơ̆t pơ Mi dih kiăng čih anăn yap ƀing krŭ. Wơ̆t pơ Thái kar kaĭ mơ̆. Hyu čih ƀiă anăn arăng yap ta krŭ. Pơ tơm brơi tơm dih hmâo krŭ hă. Mă mơ̆ thŭn 75 hmâo krŭ hă. Hyu čih mă anai dơ̆ng krŭ hă. Ih mơ̆ lăng ayŏng adơi amĭ ama. Plơi pla. Djơ̆ mơ̆. Leh bruă ta ƀu khĭn pơdah ôh ñu lĕ. Mi ƀu brơi pơdah ôh. Lui Mi ngă brơi kơ ta. Pơdah Mi ngă brơi kơ ta hơget ih kiăng čih anăn. Ih dŏ Việt Nam dih wă. Anai yơh. Ih dŏ čih anăn mơ̆ ih. Mơ̆ng lĕ gơ̆n Mi ngă, Mi thâo lĕ ih mơnuih Jrai, mơnuih Đê, mơnuih Bahnar. Kơho, Stiêng, Sđăng, Kơdru. Anai yơh. Arăng thâo ih. Samơ̆ ră anai ih čih anăn tơ mơ̆ lĕ ta anăm hmâo ngă, ta kơnơ̆ng tơkơn Mi yơh ngă ƀơi kơ ta. Mi ôh hmâo mông rơbeh. Prăk rơbô̆ lu ôh met wa ayŏng adơi ană mơnuih plơi pla. Ih ngă mơ̆. Ih pơkơdơ̆ng. Samơ̆ ih pơkơdơ̆ng, ih anăm pơkơdơ̆ng ôh ngă soh tơlơi phiăn kơ ñu pô. Ih pơkơdơ̆ng lŏn ala sang anŏ plơi pla ih pô đôč. Ră anŭn ayŏng adơi. Anŭn tơlơi anai kâo ruă ruai kiăng tôm nôm amĭ ama ayŏng adơi plơi pla anai prŏng kiăng ƀuh klă thâo pơmĭn kơ abih bang ƀing ih răng. Tơlơi rơnŭk anai rơnŭk arăng tŭ plư tơ ih. Wơ̆t kơ mơi pô, mơi thâo mơ̆. Arăng plư. Lĕ ayŏng adơi tăm ayŏng adơi ta pô, tăm ñu plư ta pô. Amĭ ama ta pô, tăm ñu plư ta pô. Ih samơ̆ ih răng ih. Anŭn anai Yuan pia pơhiăp Yuan chín người mười ý ih khŏm răng ih. Ƀu djơ̆ ñu sa pit ôh. Khă dah pô sang anŏ tơ mơ̆ plư sang anŏ mơ̆ ră anai. Rơnŭk răm tuč laih. Tơlơi krŭ ih khŏm thâo krăn tơlơi krŭ mơ̆. Tơlơi đaŏ anăm huĭ ôh ñu lĕ săp djai ih ñu hmâo quyền djai ih. Ih dê dê djai ih met wa. Ñu kiăng ngă sat ih dê čăm ƀing ih. Tăp năng ñu krư̆ ih lĕ kơtang ƀiă ñu djai ih tơm anŭn. Samơ̆ pơngă ih ñu ƀu djai ôh. Tơdah ih sa čô mơnuih hiam.